Toupa'n a hehpihna lamdang tak mai hon tangsak a, tuni takin Nipi ni, thohnawn ni, ni poimoh tak mai hon musakin, hiai mun pansan a tangthu puanzakna sunzom thei lai dia a hehpihna hon tansak. Amah thutak pansan a kihanthawnna thute gen zom thei dia hamphatna hon piak manin kipak mahmah in i biak Pathian tungah kipahthu i gen ahi. Hiai online sermon ngai poimoh a, Pathian thu a dangtak a, Toupa thu a kihihhat a, kihanthawn ut a, limsak taka na ngaikhe gigete leh tuni tak a hun lemtang na kibawl a, ngaikhe dia na kisate tengteng i Toupa Jesu Khrist minin i itna chibai ka hon buk ahi. I kisakkholhna masa dan paizom thei hi henla, i khovel in hon subuai lou hileh, tuni tak hi mission tuailai khawmpi lian i zat a bei ni nitak ding hita ahi a. Himahleh lamdang takin Pathian in ei kisakkholhna dan leh ei lemgel masakna dan hilou in, amah thupina ding hizaw in a hon pia. Natna hipi nakpi takin a hon tuam a, ngaihtuah ding dan leng omlou, sep theih om ding hiam, omlou ding hiam chih leng ngaihsut but louh a i om lai in, bangchi chi hiam in Toupa'n kong hon honsak a, amah gam nasepna, a biktakin a tangthu puanzakna leh amah thutak pansan a kihanthawnna thute gen zom thei dia a hehpihna hon tansak mission tuailai team te'n hiai bang hon organize uh, tuni tan paizom thei ahih manin kipahhuai sa a, team te tungah leh camera khong ana buaipih a, hiai mun a hiai bang om theihna dia vai na saite tengteng tungah leng Toupa minin kipahthu ka hon gen ahi. Hamphatna piakin ka om a, tuni tak kipahhuai ka sa, heutute tungah ka kipahna lian mahmah hi chih ka hon taklang ahi. Romte bung 8-na tang 28 a i muh bangin, Pathian itte aman a se bang a sapte a hoihna ding un bangkimin a sepsak ahi chih hi i pom kip mahmahte laka khat ahi a. Ei deihdan a thil hong pai louh chiangin, i lamet dan a hong pai louh chiangin, i lunggulh masa leh i ngim masak dan a hong pai louh chiangin leh, e khai, Toupa'n i hoihzawkna ding thei hi ding ahi. Bang hiam khat en tua i theih khit vek nailouh Toupa'n a hon deihzawkna om hi ding ahi chih hi i gintak dan hi lailai ahih manin, tuni'n a leng hipi ziak a i vai tampite sai theilou a i om lai in, pandemic in nakpi takin hon sukha a, i nek leh tak zonna tamtakte hon sukha a, i hindan ngeina tampi tak hon sukha a, tu bangin a leng nitak vak vel ding lemtang lou dinmun a i om lai a, sun hun in a leng mipi tampi kipawlkhawmna, kikhopkhawmnate neih lemtang nailou in i om tou den lai a, hiaite leng nakpi taka hon sukha, nakpi taka a ngeina dan a pai theilou i hih lai leh Toupa'n i hoihzawkna dia a hon pina om hi ding ahi, i chi ngam lailai ahi. Ahi a, hiai hun sungin leng a hoihzaw tampi Toupa'n hon musak ta a, kalsuanna khenkhatte khong, mission tuailai team te kalsuanna khong zan lam Sunday report i zak tak bang thupi sa mahmah mai a, kipahhuai sa, kipunkhawm a hih nuainuai thei hi leng, huaite khong i va phawk kha di aw i chih bangzah hiam a leh om kha ta thei bangin a Pathian hon pia, manpha i sa mahmah mai ahi. Huchih lai in i tunga hong tung khenkhatte hi ei ziak vek khong ana hi in chin, a ngohsawn di leh omlou, i thadah ziak a i tunga hong tung bang om in, i ginom louh ziak a, i diktat zoh louh ziak a, i tuah louh dingpi i tuah hiam, i thuak louh dingpi i thuak bang om in, i duham luat ziak a i tuah louh dingpi i tuah hun bang tam mahmah in, thuneih i ut luat ziak khong, tungnun i ut luat ziak khong, bang a, i tuah louh ding tampi ei bawl a, ei bang a, ei ngaihsutna, ei sep leh bawl, ei gamtat khong hi. Ahihkeileh i sep louh ziak a i tuah leng tampi om ahi. Khenkhatte ngelngel bang i kidek zoh louh ziak a i tunga hong tung tampi hon subuai om ahi. Tomchik in gen lehang, i khamit zoh louh ziak ahi ka chi ei. Khami zou hi lehang, khami diktak tuh diktat ding a, Pathian deihdan zong in a siangthou ding a, duham lou, huaiham lou in a, enna, hinkhua enna lungput pu lou in hinkhua zang ding a, kithunun zou in, thunuai lut in a gamtang ding a, den a i gen haksatna tampi hong tung a ziakte kha omlou ding ahihmanin, i khamit zoh louh ziak a haksatna i tung a hong tung tampi om hi ding ahi, hon chisak hi ei. Huaiziakin a, tuni takin leng a hoih lam in i la dia, Mission Tuailai Khawmpi zang hi lehang zanhal khawng a kipan a manpha tak a kisinsakna, kihanthawnnate, Toupa gam nasem ding a kuankhe ding a kihanthawnna thute leh kuankhe dia kipiate khawng toh, khitui naptui toh hun zang ding a kilamen mahmah hi a, hileleng huai dan a hong pai theilou. Tua dan a kha bangzah hiam paita sa pan a i zat touhte khawng leh Toupa honpihna hi zaw lailai ahi. Toh i hoih zohna te Toupa honpihna hi kha ding ahi, chi a, Toupa i lametna kha suah lou i hihmanin hampha i kisa a. I khovel i tenna en lehang, siat lam manoh lailai din i ngaihsun a, a ziak tuh ei ngaihsut kia leh hilou in a Bible in chi ahihmanin i chi ngam a, siat lam manoh lailai ding ahi. Khovel in hoih lam a manoh sin kei ahi. A hoih i deih a, a hoih bawl i sawm a, nakpi takin i pang ding a, himahleh Laisiangthou hon sinsak i et chiangin, Kilakna laibu khawng ah, ahihkeileh Thukhun Thak laibute khawng, Tanchin Hoih Mark gelh, bung 13, 14 bang sim leuchin, hun nunung hong tun chiang a ding a kigente kha, a tung toutou, tung toutou ahi, chi a thugentute'n a gen uh kha a dik mah ahi. Hong tung tou lai ding ahi. Huaiziakin a siatna, hiamgamna, bang a, sisan suahna, ahihkeileh itna hong kiam ding, ki-itna hong kiam ding a chihte khawng hong tung toutou, hong tung toutou lai, tua hong tung nailou, hiai sang a siatna huaise zaw leng, i maituah ding tampi om lai kha ding ahi. A ziak tuh Pathian tangtawn thil tuh pai tou a, khovel pen tenna tak lou a Pathian in a se a hamsiat sa ahihmanin, huai a kipan a gingtute, saptuamte Pathian a hon lakkhiat hun ding ngaklah mahmah ei van, kingaklah mahmah. Ahihkeileh khenkhat in phawk kha lou a, ut nailou i zaw diam i chi a. Tenna tak louh ding a Pathian in a sehsa, a sukmang ding, a halmang ding khovel a khosa hi. Huai chih chiangin a sia hong tung ding promote dan hi hetlou in a. Himahleh, siatna tungsaktu tungtuh a gik ahi. Ki-itna hong kiam ding a chih lai in a kiamsaktu tungtuh gik ahi. Gitlouhna hong uang semsem ding a chih lai in huai gitlouhna tungsaktu tungtuh a gik mahmah ding ahi. Kuahiam in a sanggam a puksak leh ama dingin hin sangin hinlou a hoih zaw. Pianglou hi mai leh, chi Laisiangthou in. Huaiziakin ama dingin buhgawina suang a ngawng ah ok henla, tuipi ah tawm khe leh hoih zaw lai ahi. A tuah ding nasa lou mahmah hi. Huaiziakin siatna hong tung ding ahi, hoihlou hong kibehlap lai ding i chih lai in a tungsaktu a pan ding, diktatlouhna tungsaktu a pan ding khawng, hiamgamna tungsaktu a pan ding khawng lauhuai lou mahmah i chih kha, i thumapi a i gen ut ahi. Huchibang haksatna lak ah i khosa a, nakpi tak a sukkhak in, koilam koilam hiam ah sukkhak in i om a. Himahleh gingtute i hamphatna mahmah tuh, Jesu Khrist a lametna kipahhuai neite, Jesu Khrist a lametna hing neite hi a. Bangchi zong tengin i hinkhua, i hinna, i innte'n, i loute'n, i khovel hon nawk in, hon phu in, hon mut mahleh, i ginna, i lamet Jesu Khrist a dingkip theite i hi a, huai kha i hamphatna ahi. Huaiziakin tuni takin, huai lametna kichi bangchibang lametna hia chih kha gen chet sawm lehang la, huai in kihanthawn thak leng uthuai sa. Christmas leng hong nai ta i chi thei a, zan nitak leh tu zing bang leng heutute'n Christmas, Jesu Khrist hong pianna leh huai hun lai a thil tungte khong pansan in a, nakpi takin hanthawnna thu hon gen ua manpha i sa hi. Tuni takin a leng saulou i gen kha zek ding a, himahleh i gen ut pen tuh, huai Jesu Khrist thohnawnna kipan a, lametna hing i ngah i neih, bangchibang lametna hi hiam chih gen chet sawm lehang. Huai Jesu Khrist a kinga hilou lametna dang a om a, huai lametna leng bangchibang ahia, a kibatlouhna gen i sawm ding a, huai tungtawnin kihanthawn lehang uthuai sa hi. Hiai thupi ka hon telna zenzen tuh a ziak thil thum a om a, khatna, hiai lametna kipahhuai, ahihkeileh lametna hing neih khak a hamphathuai dan. A neite'n i phawk thak a, e khai, huchibang hamphatna tang kha ka hi maw chia, ginom muanhuai a i din kip semsem ding i deihna in, hiai thupi ka hon tel ahi. A nihna ka hon telna ziak ahihleh, hiai lametna kipahhuai a nei kha nailou i om zenzen leh, a tang kha nailou i om zenzen leh, poilou mahmah ding ahihmanin, i tan khak theih samna ding kideihsakna toh, hiai thupi Khrist a lametna kipahhuai chih hon tel ka hi. A thumna ka hon telna ziak ahihleh, lametna kipahhuai a bukim a hinpih ding, bangchibang a hinpih ding chih kha, neih chu nei kha, tang chu tang kha ka hi kichi himahleh, huai dan a hing khalou kisa i om zenzen leh, huchibangte a ding a kihanthawnna, huchibangte a ding a lametna kipahhuai, lametna hing a bukim a hinpih ding dan tuni takin saulou bek taklang kha uleng uthuai sa in a, hiai thupi ka hon tel ahi. Tu hun tu Christmas season leh hita ahihmanin a, i gen khak hun hong om tham ding a, Christmas i lop sawm dan, ngeina bang a lawm theilou ding i hih dan khawng i kikum, i kikum a. Saptuamte bangin leng i vai sai ngeina dan a sai theilou ding i hih dan khawng i gen a gen a. Himahleh bangchi hiam a, Pathian thupina sukkhak theih dan om hiam chi'n tuin a, i kipawlkhawmna saptuamte khawng ah pan kila lellel hi din i ngaihsun a. Mimal malte'n leng hichibang hun in a pan la lehang, i lungsimte kisakhawl in a, zan nitak leh tu zing sun hun a i ngaihkhiat bangin, i lungsim sung a i hinna a Khrist hong pian thak nawn theihna ding khawng, huai bang a, kiniamkhiat tak a Jesu Khrist hong pian dan khawng, ahihkeileh lamdang tak mai a, a niam penpente leh a sukkhak dan khawng phawk thakna hun hong hi mahmah leh uthuai i sa hi. I thupi a kik ding a, lametna kichi, bangchibang lametna hia chih hi gen chet ka hon sawm dia. Lametna hi gen dan tangpi, zat dan tangpi khat a om a. Huai i gen masa di. Huai khit chiangin Laisiangthou Bible hon sinsak lametna, bangchibang lametna hi hiam chih Laisiangthou mun nih mun thum pansan in gen chet sawm lehang ka chi hi. Lametna kichi tuh a poimoh mahmah hi a, lamet neilou in mihingte kha kihing zoulou ding ana hi dan hi. Hiai tuh laphuaktu leh theichian mahmah hi ding a. Leitung nuntakna ka gelgel chiang, tom lua e, tom lua sang e. Ahihhang lungkhamna ka tuah chiangin zan kal khat zong sawt lua sang a chi. Mihingte hinkhua, mihingte hinna a et chiang a laphuaktu'n tom a sa lou mahmah a. Tom a sa lou mahmah. Himahleh lungkhamna, lungngaihnate a hong tun chiangin zan kal khat leng sawt lua chi. Lungkhamna, lungngaihna bang hun a hong tung i chih chiang lamet hong bat louh chiangin, i gintak dan a thil hong pai louh chiang a lungkham kihi dan e. Ahihleh lamet nei het kei leng lungkham lou di maw na chih leh tuh a dikna chiang om ahi. Lamet neilou a la kihing thei zel lou di, hinsan omlou ahi. Na lamet, na lunggulh in hon hingsak ahi. Lamet lunggulh nei kei lechin hinsan omlou leh, duhna neih hetlouh chiang a a lim omlou pi a. Duhna hauh chiang a lim tam e vai. Na, nek leh tak toh gente bang hita lehang. Huaiziakin a, lametna i chih tuh zat dan chi nih in a khen theih dia, theihdan tangpi, zatdan tangpi khat a om dia, Laisiangthou hon sinsak lametna kichi a om hi. Ahihleh zatdan tangpi gen masa dia. Zatdan tangpi tuh, hiai dan in ka hon gen di. A khatna, maban a thil hoih bang hiam hong tung ding deihna, ahihkeileh gintakna genkhiatna tuh lametna a kichi. Maban a bang hiam thil hoih hong tung ding i deih, ahihkeileh i gintak hong tung ding a, i gintak hong tung ding a i deih i genkhiatna tuh lametna a a kichi hi. Huai tuh duhthusam lametna hi, duhthusam. A hoih leng om thei, a hoihlou leng om thei, hileleng a hoih hong om zaw leh. A hoih leng tung thei, a hoihlou leng tung thei, hileleng a hoih pen hong tung zaw leh. Fail maithei, pass maithei, pass zaw leng. Lohching maithei, lohsam maithei, hong lohching zaw leh chia. Maban a bang hiam a hoih hong om ding a, na gintak, na deih, genkhiatna tuh lametna a kichi hi. Huai tuh duhthusam lametna hi. A nihna ah, maban a bang hiam thil hong tung ding. A hoih hia, hoihlou hia? Maw. Na deih hia, na deih kei hia? Hoihlou. Thil hong tung ding. A tungsa hong tung thak nawn di hia, ahihkeileh a tung ngei nailou hong tung ding hia? Huai genkhiatna tuh lametna ahi. Hiai tuh gintak thu a kichi. Gintak thu lametna. Gintak thu lametna hi. Bang hiam khat hong tung ding hi ve aw. Hoihlou hong tung ding hi ve aw, i chih chih leh, i chih leh gintak thu ahi. Lamet khat ahi a, gintak thu ahi. I hichi kei leh hichi di hi ve aw, i chih chih te khong. I gintak thu ahi. I lamet ahi. Lamet gintak thu i chi zaw hiam? Huaiziakin a, hiai tegel. Maban a thil hoih leh hoihlou om thei lak a, a hoih hong tung ding a na deih. A hoih hong tung ding a na gintak. Huai genkhiatna tuh duhthusam lametna ahi a. Huchilou, na deih leh hi khollou maithei, na deih leh hi maithei. A tung khinsa hong tung thak nawn di leh maithei, a tung ngei nai hetlou hong tung ding leh maithei. Huai na gintak thu na gen pen kha gintak thu lametna ahi. Hiai tegel tuh theihchet louh tuaktuak ahi ua. Duhthusam leng sam theih tham a, hilele theihchet ahi kei a. A chetna bangmah omlou ahi a. Tung ngeingei di chih chetna omlou ahi. Chiamnuih chitak a kigen sek khat om hi ve aw. Mi khat in a result va en in chin. Lamdang tak a, amah leh kigingta lou. Kuaman leh gingta lou di. Ahihleh bangchi a pass maw a chih leh, maizen, ken leh gingta lou. Kuaman leng gingta lou di. Pass maw, fail maw a chih. Ka lawmte leh gingta lou di. A tawp a kha fail. Fail di maw, pass di maw? Theihchet louh. Theihchet louh tampi om ahi maban a. I duhthusamte i theihchet ahi kei a, i gintak thute leng i theihchet hilou ahi. Huaite leh lamet ngen ahi. Maw. Huaiziakin a, hiaite chu theihchet louh lametna ahi a. Lametna van tang, maw, lametna van tang. Ahihkeileh lametna zatdan tangpi tuh theihchet louh lametna ahi a. Maithei lametna ahi. Huai sung a chu duhthusam khong a om dia, gintak thu khong hong tel ding ahi. Hiai lametna kha poimoh mahmah in chin. Hiai lametna neilou a den a i gen bang in a, kuamah sawt kipang zoulou hi dan hi. Lawm ngaih mahmahte khong in hon omlouh san chih chiang lamet di bei petmah. Lamet ding dang omlou chih chiang a chu a ngaihtuah di dan dang leng omlou. I gintak dan a thil hong pai louh chiang a kha, a khai, den a la phuaktu'n a chih bang a, zan kal khat leh sawt lou mahmah, khua vak zok mai leh. Sun kal khat bang chu sawt lou mahmah. Hilele i lamet bang a thil hong pai dia kisak a, i kithalawp chiang a lah, ni khat bang kha tom a tom maimah. Kare. Tuni tak, dak 10 ging man maw? Ni sun hi man maw? Tom sa mahmah zel. Hiai i lamet in kha hon nak suk khak mahmah hi. Na lamet bang a thil hong pai louh chiang in a haksatna hong tung ding a, lungngaihna hong tung ding a, lungngaihna in thil tampi a hon zeldim thubawlsak ding a, hoihlou na kipe ding a, hoihlou mi na pe ding a, kingaihsiatna leng hong tung thei ahi. Huaiziakin a, na taksa hon sukha thei a, na lungsim a hon sukha thei a, na sepna bawlna kalsuannate hon sukha vek ding hi. Ahihleh, den a i gen bangin, lamet nei kei mai le. Lamet nei tawmte tuh hamphatna dan khat a hampha hi uh. Hilele lamet neilou a kuamah ki om theilou. Huai i lamet in hon kalsuansak, i lamet in na hon semsak, huai i lunggulh in thil hon hihsak. Loukhoutu nu'n, loukhoutu pa'n, a buh hong piang ding, a hai hong piang ding, hong pou ding, hong gah ding, lak theih ding a chih chiang a kithalawp tak a, nisa leh vuahzu leh kuan khia na hon sem, a gah hong tung ding a lamet ziakin. Tung maithei, tung lou maithei. Tukum bang a leh tampi sia. Tuma meeting nunung pen khat kong pai toh bangin, buh ki-at khin phet, vuah in delh khum ahih chiang a, a buh phalte top manna hun om nawnlou hi ding. Lamgei a gari speed hat sim a tai kawm a leng muh theih ding lianpi a tampi lou zau a, buh phalte buh tui tung a kilam ziahziah mai. Lametna a thawn suak maimah. Lametna in na hon semsak a, lametna in hon kalsuansak a, lametna hoih neite bang hon kithalawpsak ding a. I lamet di leh i bawl tawm hi zel vio en. Huaiziakin a theihchetlouh lametna ahi. Ma, tua i gen chu theihchetlouh lametna hi. Maithei lametna hi. Himahleh hiai toh kilehbulh lametna a om a. Hiai toh kilehbulh lametna khat tuh Laisiangthou hon sinsak, Bible a i muh lametna ahi. Huai tuh bangchibang lametna hiam i chih leh, maban a thil hoih Pathian thuchiamte, maban a thil hoih Pathian thuchiamte hong tung ngeingei ding ahi, chia, a tung ngeingei dia koihna lametna. Huai tuh Laisiangthou hon sinsak lametna ahi. Gendan dang a gen lehang, hiai tuh duhthusam, deihthusam lel lametna hi kei a. Hiai tuh gintak thu lametna leng ahi kei a. Hiai tuh maithei lametna leng ahi kei a. Hiai tuh hi ngeingei ding, Pathian thuchiamte tangtung zel ahihmanin a, tangtung tou zel ding a, Pathian tangtawn thil tup tuh a tawp a hong bukim ngeingei ding ahi, chia, ngeingei dia koih chihna hi. Huai tuh gendan dang a theihchetna lametna ahi. Theihchetna lametna. Khat leh khat i gawm leh nih ahi a. Nih leh nih i gawm leh li ahi a. Nih leh nih i gawm leh 22 kichi ngeilou ahi. Khat leh khat i gawm leh 11 kichi ngeilou ahi. Nih leh nih i gawm chiangin a li ahi. Huai dan a hichia na ngaihtuahna kizom a na theihchet ahi kei a. Hichia na ngaihtuahna hong kisuang tuan hichia a banban a, e, huai ahihleh chu hichi di, e, huchi ahihleh chu hiai hi di, e, nih leh nih i gawm leh li ahi ve, e, li leh li i gawm leh giat ahi ve, chia, chia pai tou a dan. E, a chiang lou ve, chia gelkhiat thoh ahi kei a. Ahihleh bangchibang a theihchetna hong hi hiam, bangchibang a chiang, bangchibang a kichian hong hi hiam i chih leh, huai tuh a thuchiam chiamtupa a muanhuai luat ziakin, a thuchiam chiamtupa Pathian a muanhuai luat ziakin, a thuchiam, a promise te tuh tangtung ding ahi. Tangtung ngeingei ding ahi. Gintak leh hi nawnlou, tangtung ngeingei dia koih, chi maw. Huai kha theihchetna lametna i chi ahi. Hiai tuh hoihsak ziak a i gen mawk hilou in Laisiangthou a om a, i tangtel masa leng hi ding a, Hebru laibu bung 6-na. Hebru bung 6-na tang 11 ah chiangtakin a kigen ahi. Hebru bung 6 tang 11 ah i et leh hichi'n a chi a: Himahleh a tawptan a lametna theihchetna kim mu dingin na thanop ngeingei bang un thanop suah gige chiat le uchin ka chi uhi, a chi. Himahleh a tawptan a lametna theihchetna kim, lametna theihchetna kim, full assurance of hope. Lametna theihchetna kim mu dingin na thanop ngeingei bang un thanop suah gige chiat le uchin ka chi ahi, chi'n a Hebru laibu in gingtute hanthawnna a gen ahi. Hiai ah, den a i gen, maithei lametna hilou in a, duhthusam lametna leng hilou in a, gintak thu lametna leng hilou in a, theihchetna lametna ahi. Maw, hiai Laisiangthou a theihchet lametna kigen tuh theihchetna lametna ahi. A tawptan a lametna theihchetna bukim. Maw, theihchetna kim a chi. Full assurance of hope. Lametna theihchetna kim. Hiai kha version tuam ne tua leh, lehdan tuam zekzek in leng a kilet a. Hileh leng ei Laisiangthou ah tua ka hon simkhiatna pen ah KJV a kilet ahih ziakin, hiai a kha i gen ut pen dan in a kilet kha, hiai ka hon lak ahi. A dang a ne tua leh, bang a na lamet uh na theihtel ding un kon deih ahi, chi lam pang in a hon gen. Na lamet uh theitel dingin ka hon deih ahi, chi lam pang bang a gen ding. Huai dan a leh, thumal chu lep theih dan om hi maithei a Greek a kipan. Himahleh KJV a kipan a i simna pen in huai dan chi lel lou in a, huai dan lel hilou in a, lametna theihchetna kim a hon chi. Maw, full assurance of hope a chih ziak. Lametna theihchetna kim. Huaiziakin a theihchetna bukim lametna ahi Laisiangthou in a hon sinsak lametna. Huaiziakin a maithei lametna hilou in a, Jesu Khrist i ginna, Jesu Khrist a i lamet i chih chiangin, Jesu Khrist a lametna hing neite hi i chih chiang, bangchi zong tengin haksa hong tungin, khovel bangchi zong teng hong kikhek lum leh tin, mualte tangte tuipi a tum suk zezen leh leng, mualte tangte leh tuipi a tum hak chi hetlou hi ve aw. A nuclear galvante khong uh, hon sukhial kha zek leh tum suk duamduam mai di ua ngaihsun ka hi ken. Pathian in hun a sak chiak a hong hi lek mai di. Khovel khong se hak hetlou di ve aw. Pathian in phal leh, Pathian hun ta chi leh, hong se zuizui mai di ve aw. Video movie khong a leh i en ve leh maw, khopi khong a chim zungzung a, koi hiam a bang hiam khong hong tung a au chi zungzung khong leh tam ahi. Se hak hetlou ding hi dan hi. Hichibang khovel a i om lai in, hichibang a buaihuai khovel a i om lai in, hon subuai thei tampi a om lai in, huai lametna hing neite hi, huai lametna kipahhuai neite hi, Jesu Khrist a i lametna i chih chih maw, den a i gen lametna vantang toh kibang lou hi ve aw. Theihchetna bukim lametna ahih ziak ahi. Huai lamet chu tangtung ngeingei ding chih i theihchet ziak ahi. Huai theihchian lou pi a lametna hileh tu Laisiangthou in sinsak lametna hi khalou dingin, duhthusam lametna hi ding ahi. Ahihkeileh maithei lametna, gintak thu lametna hi zaw lai ding ahi, hon chisak ahi. Hiai a thumal kizang kha thumal poimoh mahmah hi. Full assurance of hope. Lametna theihchetna kim a chi. Lametna theihchetna bukim. Hiai theihchetna in hon lungmuang sak a. Bangchi zong teng haksa hong tung mahleh, bangchi zong tengin, den a i gen bang a na gintak, na duhthusamte hong tung lou tampi om mahleh, nang lungsim suangtuahna dan a hong tung lou tampi om mahleh, Toupa'n i hoihna ding a bangkim a hon sepsak hi ding ahi, chi a huai lametna theihchetna bukim na neihna pen a Pathian na hon et chiangin a, huai in hon hihhat zel ding a, huai in hon lungmuang sak ding a, kiningchin louhna taksap tampi om lai leng, lungmuang takin na om thei ding a, huai na lametna in hon khamuang sak ding hi. Huai tuh Kha Siangthou nasep hi pah ahi. Huai Kha Siangthou nasep hi pah ahi. Sihsual in nu khat tu leh tampi nei hita. Ka va veh khakte lak a khat ahi a. Tate khat in, pipi kha, ka nu kha, sawt leh hon daih nawnlou dia chi hun doctor in, amah leng lupna ngak a om ahi in, tut leng tu khe zou mengmeng lou ahi in, na lemtang hun chia khatvei hong pha in, a hon chi a. Ne khai pha zenzen e chi in a. Ka va phak leh, a inn uh a kawm ah kawi nih kawi thum lut ahi a. Huchiin ka va lut a, ka va tun leh, hiai room lam ah om a chi ua, naute'n hon pi suak ua. Ka va lut leh, e khai pastor pa hong hoh maw, maizen kipahhuai na e, nong hoh man zenzen a, hon surprise na chia, a chi a. Lupna lum lai a hong thou a, ka thou zenzen kei, thou zenzen kei, lum aw, lum aw, ka chih leh hong thou teitei a. A tu a, tutsa in ka kihoulim ua. Ka kihoulimlim ua leh, sawt daih nawnlou di doctor te'n a chih nu. Lupna akipan a leh amah gamlapi pai thei nawnlou nu. Khamuanna thop ahih dan, a lungmuan khiat dan, hiai khovel khong khelah nawnlou ahih dan, a hondampa Jesu Khrist muh kal ngaklah ahih dan khong hon gen. Kareh, kei a hehnem dia kuan tupa a hon hehnem a. Kei a khamuan dia kuan tupa nakpi takin a hon khamuan a. Jesu Khrist a lametna i chih hiai ahi maw ka va chi hi. Unaute, i lametna gen tegel a kigamla ngei e. Hon hihbuai lametna, maithei lametna khong a hinkhua ngai hileh maw, I khovel hi chi di mai ve le. Heh det di mai ve le. Phuba lak ut det di mai ve le. Khat i lamet khat hong tung zenzen leh a dang lamen zel di chiang a, a tunglou hong tam zaw peuhmah ding ahih chiang a, i khovel khong hi chi lel ding mah hi ei hon chisak ahi. Huchi lak ah leng Jesu Khrist a lametna neite, Pathian a lametna ngate i chihchih bel tua bang hilou in a, theihchetna bukim toh kithuah lametna hi. Huai in hon lungmuangsak a, huai in hon khamuangsak a. Sawltak Paul in hiai gen hi mahmah di ve aw. Zawn dan ka siam ta. Niang leh tai a omdan leng ka siam ta. Tasam a omdan leng ka siam ta a chih kha. Taksap hun a leng a kiningchinna, huai lametna i tunna ding mun muhchetna toh kithuah lametna ahih manin, huai lametna i Laisiangthou hon sinsak ahi. Hiai kha bung 6 kia hi kei a, Hebru bung 10 ah en lai lehang. Hiai ah leng tua bangin a hon gen ding a, Hebru bung 10 tang 22 ah hichi'n a chi ahi. I lungtang a sia leh pha theihna sianglou thehsiangsak a om a, i pumpi leng tuichim a sil a om in, ginna a theihchetna kim nei in, lungtang tak mah pu in amah i naih ding uhi. 23 sim suak le, i lamet thugin linglou in i pom kip ding uh, thuchiampa a muanhuai hi, a chi. A ziak dang bangmah hilou, thuchiam chiamtupa, thuchiam hon petupa, amah zuau ngeilou, amah tangtawn a kipan a tangtawn, kipatna leh tawpna neilou, a kal a thilsiamte hon siam a, hunbi nei a hon siam a, huai ama tangtawn thil tup tangtungsak ding pa ahih manin a, a thuchiam muanhuai ahi. Huai theihchetna kim toh ahi. Hiai ah bung 10 tang 22 simna ah, ginna a theihchetna kim a hon chi ahi. Den in a lametna theihchetna kim a hon zang a. Tun a ginna theihchetna kim a hon chi nawn ahi. Hiai ah leng full assurance of faith ahi. Amah pen full assurance of hope. Lametna theihchetna kim ahi. Tua pen kha ginna theihchetna kim a hong hi a. A kineh mahmah mai ahi. Hiai a theihchetna kim thumal kizang kha bung 6 tang 11na toh bung 10na tang 22 ah a kibang ahi ve. A thumal kibang. Huaiziakin hiai ginna i chih bang leng blind belief hilou ahi. Theihchet louh gintak hilou in a, theihchet ahi. Theihchetna bukim ginna ahi. Khatveivei, Jesu Khrist a ginna khong i gen chiang a, theihchet louh, blind belief dan a ngaihsutna bang khenkhat in a nei dekdek sek a, huai dan hilou ahi. Jesu Khrist a lamet i chih toh, lametna vantang, zatna vantang den a i gen a kibat louh bang in a, ginna leng tua bang hi ahi. Ahihleh ginna leh, sorry, ginna leh lametna kibang hia chih dotna poimoh mahmah hong om nawn a. Lametna i chih leh ginna kichi a kibang hia na hon chih leh i kibang lou. Thumal tua mah hi a kibang kei a, himahleh a kizom ahi. Himahleh a kizom ahi a, a tonkhawm ahi a, khenkak theih lou ahi. Laisiangthou in ginna a chih leh, Laisiangthou in lametna a chih kha a kibang lou ahi a, himahleh a kizom ahi a, a tonkhawm ahi a, khen theih lou ahi. John Piper in huchiin a gen a, ginna faith kha a lian huap zaw hi'n, huai sungah, ginna sungah lametna om ahi, a chi. Bang a theihsiam huai ka sa hi. Ginna a lian huap zaw a, huai sungah lametna om a. Lametna la om kei leh, Laisiangthou gen lametna om kei leh ginna kha mah khen a bukim kei ding a bang ahi. Huaiziakin hiai tegel chu a tuam ahi a, a kibang ahi kei a, himahleh a kizom ahi a, a tonkhawm ahi a, khenkhiat theih ahi kei. Huai gen chetna dingin a, Hebru bung 11na, ana sut beh utte'n, Hebru bung 11 tang 1na ginna hilhchetna definition ana en leu chin huai ah chiang takin a kigen ding ahi. Huai ah tu, ginna tu thil lamette om ngei a theihchetna, leh thil muhlouhte theihchetna hi, a chi. Lamette om ngei a theihna, lamet i gen khin a, om ngei a theihna hi a. Huai banah leh a hon chi a, thil muhlouhte theihchetna. Ginna in lamette om ngei a theihna banah muhlouhte theihchetna hon chi ve. Huaiziak a lamet i gengen pen tuh mailam hun ding kawk ahi a. Mailam hun ding kawk ahi a. Ginna i gen in tuh mailam hun ding kia hilou in a hun paisa te leng a huam ahi. Huai a Jesu Khrist pianna, Christmas. Jesu Khrist sihna leh thohnawnna te na mit in na va mu kei a, na va tel kha kei a, himahleh ginna in na mu chian a. Na thei chian a. Muhlouhte theihchetna hi a. Hong tung nailoute, rapture, Jesu Khrist, saptuamte gingtute la hong pai nawn ding. Vanlaizawl ah mi siangthoute lak tou a om di. Second coming. Amah Jesu Khrist taksa mahmah leitung a hong paisuk a vai hong hawm ding chihte. A tung nailou. Hileleng theihchetna kim toh kithuah. Lametna. Lametna, theihchetna. Huaiziak ginna in liantun zaw a, huai sunga lametna mah hi, John Piper in a chih kha theihsiam huai mahmah i sa hi. Hiai lametna i gen kha sawltak lian Peter in chiang zaw sem in a hon gen lai a. Bangchibang a gen hiam i chih leh, Peter laikhak khatna bung 1 tang 3 ah hichi'n a chi hi. I Toupa Jesu Khrist leh Pa Pathian phatin om hen. Aman a hehpihna thupitak bang zelin, misi laka kipan Jesu Khrist thohnawnna ziakin lametna hing mu dingin a hon suang nawn hi, a chi. Jesu Khrist thohnawnna ziakin lametna hing mu dingin a hon suang nawn, a hon piangthaksak ta, new birth. Huai a Johan, Tanchinhoih Johan gelh bung 3-na a piangthak kichi. Hiai a thumal kibang. A hon piangthaksak ahi. Jesu Khrist thohnawnna tungtawn a lametna hing hong piang ahi. Hiai sawltak lian Peter in lametna a theihsiam huai zaw in a hon gen lai a, lametna hing a hon chi a, living hope a hon zang ahi. Lametna hing. Huai lametna theihchetna bukim pen kha, sawltak lian Peter in lametna hing a hon chi a, bang ziakin, hiai lametna in hon gamtangsak hi ven. Hiai lametna in na hon semsak hi ven. Hiai lametna in Pathian deihdan hon zongsak hi ven. Hiai lametna in diktatna hon kalsuansak hi ven. Hiai lametna in siangthouna hon kalsuansak hi ven. Hiai lametna in khelhna leh gitlouhna laka kipan kiveng ding a hon hanthawn a, lampi dik a hon paisak ahi. Huaiziakin a lametna hing a chi. Lametna mang theilou. Hiai sawltak lian Peter in a laikhak a gelhna hi, huai a saptuam, huai hun lai a Asia Minor kichi, tua Turkey leh huai kimlak vel gam hi ding. Huai laka gingtu tamlou omte sawina leh, bang a, a ginna ziak ua sawina leh haksatna tampi thuakte hanthawnna dia kigelh ahi. Huaiziakin a sawltak lian Peter tuh Laisiangthou sut khenkhatte'n Apostle of Hope, lametna sawltak lian chih min bang ana pusak hial dan uh ahi. Manpha mahmah hi. Huai lametna pen a hing ahi. Huai pen a bei mawk thei hilou ahi. A mang mawk theilou ahi. Gintak thu ahi kei a. Duhthusam leng ahi kei a. A mai thei chia kinga leng ahi kei ahi. A taktak ahi a. Theihchetna bukim toh kithuah ahi a. Hiai in hon gamtangsak a. Huai leng beilou ding ahihmanin a hing ahi. Lametna hing a hon chi a. Huai thumal a hon zang ahi. Huai German te theologian minthang mahmah khat, Jürgen Moltmann kichi bangin, Theology of Hope kichi pankhetu ahi a kichi a. Aman kidoupi nihna hun lai a, suangkul a khumna ua, hih ding dang omlou, lamet ding dang omlou, sih ding ngak bang a om lai un a. Huai Jesu Khrist a lametna in a hih hat a. Jesu Khrist a lametna in tha a pia a, a thanuamsak a. Maw. Huai akipan a hong kidevelop khia, huai akipan a hon sut khiat Theology of Hope kichi bang a hong om hial ahi. A huai Theology Job Hope pen i va suisau ei kei a, hoihsakpih chihna leng hi pah lou in a. Huaiziakin, hiai lametna hing kingakna, hiai lametna kipahhuai kipatna, hiai lametna theihchetna bukim hong pianna tuh Jesu Khrist thohnawnna hi a chi ahi maw. Jesu Khrist thohnawnna. Huai a pianthakna tungtawn a i ngah ahi chi. Huai Jesu Khrist thou nawn lou hileh lametna hing om theilou ding a. Jesu Khrist sihna akipan thou nawn lou hileh i lamet tuh a thawn hi di, sawltak Paul in leng chi ve leh. Jesu Khrist sihna akipan a thou nawn lou hileh i lamet a thawn hi ding a, i gin tuh bangmah lou hi ding ahi. Ei leng a hai ki hi ding ahi chi ve. Hilou, Jesu Khrist a thohnawn tak ziakin, huai thohnawnna tungtawn a, hiai maithei lametna hi nawn lou in a, lametna hing tangte hita a, lametna hing neite hita a, huai tuh lametna kipahhuai ahi a, huai tuh a maithei lametna hilou in a, gintak thu lametna hilou in a, duhthusam lametna leng hilou in a, lametna kipahhuai, lametna hing, lametna theihchetna bukim ahi. Huaiziakin Christmas hong poimoh hi ve aw. Khenkhat in Christmas chiangin a hichi'n a chi ua. Jesu Khrist pianna a genchetna dingin a born to die. Si ding a piang a chi ua. A si ding ziak a hong piang ahi Jesu Khrist. Eite leng a si ding ngen i himahleh Jesu Khrist hong paidan ngaihsun thak leu chin, a si dia hong piang hita zen ve aw. A si ding, mikhialte tengteng khelhna sik leh tang a hong si ding a hong piang. Si dia piang hi tel lawmlawm ahi. Huaiziakin, hiai lametna hing neite, huai Jesu Khrist thohnawnna a pianthaksak a om a, huai a khelh ngaihdamna tang a, hiai lametna hing toh khosate adingin tuh Christmas hun poimoh pen khat ahi. Piang kei leh si theilou ding a, si kei leh thou nawn theilou ding ahihmanin Christmas a hong tung zel ahi. Huaiziakin tutung in a bangchiban Christmas i zang thei diam chih thei het kei a, himahleh mimalte nakpitakin kisakhawl lehang, i lungsim sung a Toupa sam lehang, huai Bethlehem lam nga nawn in a, huai Nazareth a Jesu tuh i lungsim sung a hong piangthak nawn henla, amah dungsun dingin chi'n a, amah phatna pahtawina hun in zang lehang, ei mimal in, innkuan in, veng leh pam toh, tampi a hih theihlouh hun in leng, huai hi manpha mahmah dingin i ngaihsun hi. Huai dingin leng kihanthawn ahi. Hiai lametna hing i gen, hiai lametna kipahhuai i gen, hiai lametna theihchetna bukim i gen pen, maimai, maithei lametna hilou pen, Jesu Khrist a kinga ahihdan, Jesu Khrist lou a huai lametna om theilou ahihdan, a tawpna dingin a Ephesa bung 2 tang 12 ah chiangtakin a kigen ahi. Ephesa bung 2 tang 12 ah hichi'n a chi a. Huailai in Khrist lou in Israelte khua leh tui toh kimidang in khovel ah lametna neilou leh Pathian lou a om in, thuchiam thukhun lak ah mikhual in na om uh chih thei gige un, a chi. Sawltak Paul in Gentile gingtute kiang a a gen ahi. Gentile gingtute nidang a Khrist tel lou a Israel khua leh tui toh kimidang a, khovel a lamet neilou chi. Huaiziak a Jesu Khrist lou a chu lamet omlou. Jesu Khrist lou a lametna na neih leh tu maw, maithei lametna. Jesu Khrist lou a lametna tu maw, gintak thu lametna. Jesu Khrist lou a lametna tu maw, duhthusam lametna. Ai. Hiai lametna kichi kha Khrist lou a hi theilou. Huaiziakin Jesu Khrist akipan lametna i ngah ahi. Hiai lametna hamphatpihte hi. Huaiziakin a, hiai lametna neite lungput ding, hiai lametna neite hin ding dan tuh Korin laikhak nihna, bung 4-na, tang 16 akipan 18 kal bang ah chiangtakin a kigen a, ka hon sim suk di. Huai thu ziakin ka bah kei uhi. I polam mihing zawngkhal hiaihiai mahleh i sunglam mihing pen niteng a bawl thak zel in a om zaw hi. Ka gimthuakna neu khauh tu mitphiat kal sung kia a om dingin, thupina thupitak tangtawn a dingin a hon bawlsak hulhul ahi. Thil muh theihte en louin, thil muh theihlouhte ka en zaw uhi. Thil muh theihte zaw sawtlou kal a ding ahi a, thil muh theihlouhte bel tangtawn a ding ahi zaw hi, a chi. Lametna hing, lametna kipahhuai, lametna theihchetna bukim neite lungput leh a hinna uh, a hindan uh hiai. Polam mihing zawngkhal hiaihiai mahleh sunglam pen, maw, sunglam mihing pen niteng a bawl thak zel a om chin, huai a lamet pen bukim sak a om ding ahih chiang a ngaklah lou mahmah hi ve aw. Ngaklah lou mahmah hi ve aw. Huai kha a manpha hi. Gimthuakna neu kha, Khrist ziak a gimthuakna neu kha, diktatna ziak a mi neih bang a neih louh gimthuakna khenkhatte bang leh tel ding a. Jesu Khrist nungzuihna ziak a siangthou ngaihna mun a, a siangthou ziak a haksatna tuah bang khenkhat om ding a. Maw, ginna len kip in. Khovel duhamna leh huaihamna kibual lou in. Duhthusam lametna kinga hilou in. Gimthuakna neu khate mitphiat kal sung kiam ding. Tangtawn a thupina suklat a om ding, hon nehsak, hon naihsak hulul ahi. Huaiziakin muh theihte en lou in, muh theihlouh ka en uh ahi, a chi. Huaiziakin tuni takin, unaute, i kidot ut khat a om a, huai tuh hiai ahi. Hiai lametna hing na nei kha ta hia? Hiai lametna kipahhuai na tang kha ta hia? Na tankhak nai kei leh, tu mahmah, hiai lametna kipahhuai, hiai lametna hing, hiai lametna theihchetna bukim tang a nei kha dingin a, Toupa min in i kichial in i kingen ahi. Huai tuh Jesu Khrist a om ahi. Mun dang a om ahi kei, Jesu Khrist a om ahi. Jesu Khrist thohnawnna tungtawn a hong om ahi a chih ziakin, huai piangthakte tan ahi chi. Huaiziak hiai lametna hing toh khosak na ut a, hiai lametna hing nei a, hiai lametna kipahhuai nei a, khosa a kalsuan na ut a, hon zuausan lou ding lametna, a ngeingei ding lametna toh khosak na ut leh Jesu Khrist a om ahi. Amah sihna leh thohnawnna in a hon piak ahi. Tuni'n amah kiang na zuan diam? Amah kiang na zuan diam? Toupa, na kiang ka hon zuan ahi. Jesu Khrist aw, ka hihna bangbang toh na kiang ka hon zuan ahi. Khovel hichi ahi. Ut ut a omte'n leng nuam a sa ua, himahleh nuam a sak sung a sawt kei a. A hinkhua leh a sawt kei ut mahmah hi. Lamette leng hichi mai, huaiziakin, hiai bang lametna hing om ahihleh, hiai bang lametna kipahhuai om ahihleh, hiai bang hon zuausan lou ding lametna om ahihleh, huai tang dingin na kiang ka hon zuan ahi, chiin Jesu Khrist kiang zuan in. Aman hon zuausan lou ding ahi. Amah kiang zuante aman kuamah sawlkik, sawlkhe ngeilou, nawlkhin ngeilou ahi. Huchibang ahih laiin, hiai lametna hing, lametna kipahhuai na neih khit tak leh, hiai lametna hinpih hi'n na kithei hia? Lametna dang, maithei lametnate, duhthusam lametnate, gintak thu lametnate hilou. Lametna hing, hinpih hi'n na kithei hia? Huai hinpih ding tuh a neite mohpuak hita hi. Hiai lametna hing nei a, hiai lametna kipahhuai nei a, hon zuausan lou ding lametna nei, bangziak a lametna dangte kisubuai lailai ding? Bangziak a ching maithei, chinglou maitheite khong a kisubuai ding? Bangziak a tamzaw maithei, tawmzaw maithei khong a kisubuai ding? Huaite leng i khovel paidan, khotang gamsung kivaipuak dan ahihman a i zuih teitei ngai pawl a om ding a. Himahleh, bangziak a huaite hinna kinga lawmlawm i hia? Bangziak a hiai a hon zuausan lou ding lametna pen lenkip mai lou e? Bangziak a lenkip mai lou di e? Ahihleh bangchibang a lenkip a, bangchibang a hinpih thei ding? Diktatlouhnate taisan in, siangthoulouhnate taisan in, chihtaklouhnate taisan in. Thupuksa, thupuklou, thupukloupi thupuk, diktatlouhnate, siangthoulouhnate, sum leh pai deihtaknate nusia in, kithupisakna leh kitungnunsaknate suahkhia in, thadahna leh huaihamnate paisan in. Muhtheih a kinga lou in, muhtheihlouh a kinga in, a chi. Muhtheih a kinga lou in, muhtheihlouh a kinga in. Muhtheihte tan mai a hinkhua zang a om duangduang mai lou in, muhtheihlouh en a, tunglam en a kalsuan dingin, thuak a ngaih leh thuak ding. A chi ve leh hiah, gim thuak ngam in. Gim thuakna mitphiat kal sung ahi chi, sawltak Paul in hiah. Mitphiat kal sung. Gim thuakna mitphiat kal sung. Khovel a i dam sung mitphiat kal sung toh kibang ding ahi tangtawn toh te in a. Huai mitphiat kal sung a bangziak a lametna hing hon zuausan lou ding lametna kinga mai lou a, muhtheihte khawng en a, kia khawng en a kalsuan hiam hon chisak ahi. Gim thuak ngam in. Lamet thugin ling lou a pom kip in, a chi. Lamet thugin ling lou a pom kip in. Hiai a lamet thugin kichi. Profess. Na thu, na ginna, na puankhiatna genna. Huai na ginna, na puankhiatna, Christian ka hi chih na puankhiatna pom kip in, len kip in. Jesu Khrist sihna leh thohnawnna pom kip in, len kip in. Huai si khawm ka hi, huai thou nawn khawm ka hi na chihna len kip in, pom kip in. Lamet thugin ling lou a pom kip in, a chi. Thanop suah gige in, a chi lai. Huai dingin a, thanop suah gige in. Khovel in hon nawk ding ahi. Khovel utnate'n hon nawk ding ahi. Khovel thil, khovel vaite'n hon nawk ding ahi. Huaite suah khia in. Huaite deih zaw a. Theihchetlouh lametna kinga a. Maimai lamet, maithei lametna kinga a. Pathian thu khong a kal laklak a hoihsak a va sak. I Christian hinkhua hi maimah diam hon chisak hi. Tua bang hilou dingin. Lamet thugin ling lou a pom kip a. Huai a thanop suah gige dingin a chi lai. Kolosate bung 3-na na sim ngei uh hia? Na sim kha ngei uh hia? Gingtute hin ding dan. Tang 5 akipan hihlup ding, sihsak ding a hon gen a. Leilam thil deihnate tengteng leh sungam tengteng sihsak ding, beisak ding, hihlup ding a hon gen a. Tang 8 akipan i et suk leh, koihmang ding a hon gen a. Huai koihmang dingte tuh, ngaihtuahna diklou leh kampau haihuaite tengteng koihmang ding. Ngaihtuahna gilou, ngaihtuahna diklou, mi siatna ding, mi pukna ding, mi hoihlouhna ding, ngaihtuahna himhimte suahkhe ding, koihmang ding. Kampau hoihlou, koihmang ding, suahkhe ding. Kivatna ding a hon gen a, tang 12 akipan in a kivatna ding. Lainatnate a kivan ding. Lainatna, itna. Cha et mai bang a zaw, hi phei phuai sam, nak lian leulou, nak zum zeuhzeuh, nak pek dekdok, mit kuak keukuau, muk, mit lian kelkul, mit neu seisui. Huai tan kia hilou, huai sunga a hinna en paisuak a. Huai tan a beilou a, a bawltu a siamtupa, a siamtupan tup kichian tak nei a. It leh deih thoh taka siam. A hinna pen a neitu Pathian muban lai. Mit a muh tan a hinglou, muh theih tan a hinglou, muh louh en a pai a chi. Huai ban a. Thuak zohna kivan in a chi. Huchibang lametna hinpih dingin tuni'n na kihanchiam ut hia? Na kihanchiam ut hia? Pan la la thak ut hia? Maithei lametna khong a kinga a. Gintak thu, duhthusam lametna khong toh hinkhua zang nawn maimah lou dingin. Lametna hing, lametna kipahhuai en a, lametna theihchetna bukim toh hinkhua zang dingin Toupa min in i kingen ahi. Tawpna din hiai, lametna nei a hinpih lellel ten midangte kiangah piaksawn ding i mohpuak ahi. Hiai bang hamphatna, hiai bang zouzai om lai a, niang leh tai a omdan, tasam a omdan, neilou a omdan. Huai thuguk lametna hing ah. Huai thuguk lametna kipahhuai ah. Huai thuguk lametna theihchetna bukim ah om hi. Huai pen nang tan a bei din na phal a hia? Hilh sawn ding, piak sawn ding, gen sawn ding, sinsak ding. Huai ding a poimoh leh leng kalsuan ding, huai tuh i mission tuailai in a tup ahia. Saptuam dinsan ahia. Saptuam tena ahi. gingtu tengteng mohpuak ahi. A tangkhate tengteng mohpuak ahi. Huai bang a nei thei nailou, hiai bang khovel a lamet ding neilou a omte kiang a huai lametna hing puak ding, huai lametna kipahhuai puak ding tuh i napi hi ahi chih phawk thak lehang uthuai i sa hi. Huai bang hithei dingin tuni tak a i thugen Toupa'n i tan chiat hon vualzawlsak ta hen. Thumna ka hon nei di. Itna, hehpihna, zahngaihna dim ka biak uh ka bel vantung sangpen om Toupa, na hoihna non tangsak a, hiai mun pansan a tangthu puanzaknate sutzot a om lai a, nangmah thutak pansan a kihanthawnate, Toupa, thute gen zom theih leh na hehpihna na hon tansak manin kipak mahmah in na min phatin kiang kipahthu kon gen uh ahi. Ka kigel masakna dan uh hileh tuni tak bang Toupa, e khai, kei ka kuan khe ding chi a tuailaite lak a tampi a hong dinkhiatna ni uh bang hi din ka ngaihsun ua. Toupa, nangmah nasep a manphat dan, nangmah nasep a thupi dan, sep tak mah ahih dan, Toupa, nakpi tak a puanzak a om ding ka kilamen ua. Himahleh huai dan in na hon pi kei a, hipi pandemic ziakin Toupa, kou gel dan lou in nang gel dan hi zaw din ka ngaihsun ua, Toupa, hiai ban na hon pi a, hiai leng manpha ka sa ua, ka hoihzawkna ding ua na hon pi nai leh thupi ahihmanin Toupa, thupina minletnate nang ka hon khusak ua hi. Huchih lai in Toupa, hiai khovel a teng ka hihman un, khovel in hon hihmang ahi kha ding chih ka lau uhi Toupa. Ka ginna uh leng len kipaisuak ngamlou, ding kipih theilou. Ahihkeileh Toupa, nangmah lametna hing, nangmah lametna kipahhuai, nangmah lametna theihchetna bukim nei hi napi, a maithei lametna toh na kinga kha, muh theihlouh in a kalsuan dingte hi napi, muh theih teng toh buai den maimah ka hih khak ding uh lauhuai sa in Toupa, na thu pansan in, lametna hing a manphat dan ka gen ua. Huai bang a nei kha nailou, tuni a ngaikhetute lak a ka om zenzen ua leh Toupa aw, a neih sam theihna ding un na Kha Siangthou thilhihtheihna ompih inla, Toupa, hihna bangbang toh Toupa, bangchibang dinmun a om himahleh uh nangmah kiang hon zuan thei dingin Toupa, na hehpihna ban in Toupa, len in kai in chi na hehpihna ngen in na kiang kong thum ahi. Hiai bang lametna hing nei, lametna kipahhuai nei hi napi, hinpih khalou ka om ua leh Toupa, ka tan ding uh haksa lou kha ding ahi. Nangmah lam a hong kik a Toupa, hiai ginna hinpih thei zaw dingin, hiai lametna hing hinpih thei zaw dingin, maithei lametna kinga nawnlou din, muh theihte in a kalsuan nawnlou din, muh theihlouh in a kalsuan zaw ta dingin Toupa aw, kihanchiam thei din Toupa aw, ngaikhetute na thilhihtheihna in hon ompih in chi na kiang kong thum ahi. Hiai lametna kipahhuai, hiai lametna hing gensawn a puangzaktute, a pesawntute hithei dingin Toupa, ngaikhetute, koumau hihtheihna tan a Toupa, hon thuam in, hon zang in chi na hehpihna khut hat a kong kikemsak uh ahi. Genval deihluat ziak a genval gen bukim lou om leh, nang a bukim Pathian in na thilhihtheihna zang a hon bukimsak dingin na hehpihna ngen in, kipahthu hong gen in, ngaikhetute na khut hat thilhihtheih hon kemsak in, thupina minletnate nang hon pen Toupa Jesu min in na kiang kong thum hi. Amen. Kipak e.